Ikamatha video ya msiku wa lero, mukhala mutadziwa mbiri ya Edgar Chagwa Lungu. Ine ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kupelewera zambiri zikudusa, koma ndiye ndikuluza kodi nkwani ngakapeze happiness when I'm feeling low? Edgar Lungu anabadwa pa 11 Novemba mchaka cha 1956 pa Ndola Central Hospital. Adapanga graduation ndi LLB, kapena kuti Bachelor of Law, mu chaka cha 1981 kuchokera ku University of Zambia. Analowa kampani ya Andrea Masiye and Company ku Lusaka. Kampani imeneyi ndi yamaloya. Iyeyo anapitanso kukapanga maphunziro a usilikali ku Kabwe, popeza kuti izi zinali zofunikira kutero mZambia pansi pa Zambia National Services, kapena kuti ZNS. Atasiriza maphunziro, anabwera tsopano kuzapanga za law, ndipo mapeto ake analowa ndale. Mu 2010, layisensi yokhuzana ndi za law imeneyi ya Lungu anayipanga suspend, ndipo amene anayipanga suspend license imene ndi a Law Association of Zambia, atapezeka olakwa polekerera lamulo. Tiyeni tsopano tione ku moyo wake wa ndale. Edgar Lungu anayima ngati phungu oyima payekha kumeneku ku Chawama Constituency muzisankho za chaka cha 1996, koma analuza kwa Christina Tembo wa MMD. Mu Disemba mchaka cha 1998, ku Zambia kunapangidwa chipani cha United Party for National Development, ndipo Lungu analowa. Sanakhalise ku chipani chimenechi chifukwa kunabadwanso Patriotic Front mu 2001, ndipo Lungu analowa chipani chimenechi. Anazayimanso ku Chawama muzisankho za 2001, kumene anapeza 2.43%, kukhala pa namba 7 mu listi ya anthu amene ankapikisana nawo mu zisankho zimenezi. Ndikuchita kudziwiratu kuti mwazindikira ndithu momveka bwino kuti Lungu analephera kachiwiri kupita ku parliament. Mu 2011, iyeyo anayima ku constituency yomwe ija ndipo anawina u MP. Chimenechi mchaka cha 2011. Itawina PF, Lungu anakhala junior minister mu ofesi ya vice president. Iyeyo